Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk para petani yang ada gangguan di tanamannya dari burung-burung, saya akan coba untuk membuat penakut burung. Sediakan alat-alatnya, gergaji, golok, kemudian paku, kemudian siapkan beberapa batang yang lebih tinggi atau panjang, kemudian lebih pendek. Kita coba buat. Pertama langsung untuk penyanggahnya kita paku. Ya, ini aja cukup, nggak usah tinggi-tinggi. Dan untuk tangannya agar lebih kuat, terakhir supaya lebih kuat, pakunya dibengkokin. Oke, sudah jadi. Kita buat untuk kita masukkan kaos bekas. Usahakan kaosnya yang tangan panjang. Penyapas. Oke. Nah, seperti ini bentuknya. Nanti palanya kita buat dari daun pisang. Bundar-bundar. Kita ikat. Serba dari alam kecuali baju pakaian. Oke, jadi tinggal ditaruh di sawah, tengah-tengah sawah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.